Ani hai tini kisisa kok sana muchungmani khe omo hai se, drugs chanai rokno bahai khe changing o tobo mano. But kisa changing de khlai mano, omo hai khe uansugwi ang kok samani, but nok chajakno chajaknai abo tang saimanya. Mani khe omo hai khai kha hinkhe chanai, omo hai hinwi ang uansukmani. Tabuk to kwbangma chwrairokno sari kwlai kha hinkhe dol dol berai laio. Dol dol himlaio, buthu buthu achuk kok salaio, omo hai bridge rok, canal, culvert, omo hai rogo. Hinkhe chwng tamni hinma le chini para rogo tak belai free khe tongbai chwrairok. Mungsa phano khaiya ba porijakya bo hai rok. Hinkhe chwng bo hai rokno bahai khe twlwk twlwk khe changing tobo mano. But borok porimani poriya abo mungsa oro jaga question kwrwi. Borok nungma chamano kisisa komri di mano ba yakarwi di mano. Abo hwnkhe chwng kisa thwng rokno twigwi nungna nango. Football rok, volleyball rok, para bising rogo to omo hai thwnglaio, aige rogo tabuk se thwngjakliya. Aboni bagwi no borok thwngmung, batailaimung, omo hai kwrwini bagwi belai time mankha, time manmani bagwi no o time free ni bisingo no borok omo hai use khlainani chance mano. Hwnkhe football rok thwngo, volleyball rok thwngo, jephano thwngmani rokno, bataimung rokno borokno phunuk kha hinkhe oro use khainai bisingo bo interest wngnai tongmano. Khe borokno bahaino omo hai khe thwngwi phunuk kha hinkhe borok bahaino twrwk twrwk tei yakarna muchungnai, use khaiya wngna muchungnai, borok twrwk twrwk borok sak sakno swlaijagwi phaimano. Omo hai. Hwnkhe nwng bol thwngkha, bol thwngma bisingtwi lengwi phano mano, mane lengkha, thwngwi khachigwi thwngmani bagwi. Aboni bagwi nwng jora rwi manya phano wngwi mano. Nokni bujai phano wngwi mano. Nini nungna hinwi tongma nungjaya phano wngwi mano. Omtwai khe twrwk twrwk khe yakarjagwi thangmano. Aboni bagwi ang sana muchungo, thwngmung rokno twigwi chwng borokno phunukna nango. Aige chini jora ba aige nungmani khe omo hai nunglaio. Haiphano omo hai drugs rok kwrwi, chuak rok kisa misa nungbai mani nugo. Oro bisingo no thwngmung rok belai kheno tongo, football, tei hinkhe volleyball, cricket, omo hai thwngmung bisio bisi je season phaio, omo hai khe cholegwi no tongo. Tamoni bagwi football ni jora wngkhe football thwngdi, volleyball ni jora volleyball thwngdi, hwnkhe thwngwi phano thangkhe se borok bahaino aswk berainani, nungnani aswk time manglak. Abono ang sana muchungmani khe omo hai. Tabuk khe para rogo kebo thwngnai bo kwrwi kha. Aboni bagwi belai free manbai kha. Hinkhe borokno twrwk twrwk khe chwng thwngwi ma phunuknai. Ba joto para o no omo hai khe thwngwi phunukna nango. Tini football tournament wngkha hinkhe jotono o jaga thangwi naibaio. Pal pal khlaigwi. Wngkha hinkhe borok bo haino nungnani hinphano jora kwrwi wngwi thango. Hinkhe twrwk twrwk omo hai kheno baksa yakarna muchungnai hinkhe yakarjagwi phano mano. Au, aswkno ang sana muchungmani hinkhe jorok mankhe ulo haino haino ang saphinai.